Keren sih ini. Lihat teman-teman, cuman 30 ribuan aja udah dapat kabel charger 3 pangkal seperti itu. Udah gitu power delivery-nya ini bisa dilihat 100 watt. Nah, untuk material atau ininya ya, untuk kabelnya ini dibalut dengan nilon braided jadi nggak kaku kayak gini. Kemudian juga untuk pangkal ininya tipe A dan juga ini tuh bisa dilihat udah ada pelindung seperti ini. Gak nyesel deh kalau menurut saya ini kalian cuma ngeluarin 30 ribu udah bisa dapat charger, udah pas charging juga untuk Type C nya. Ordernya di pojok kiri bagian bawah. Ini ada Type C, kemudian ada Lightning, kemudian ada micro USB ya teman-teman.